Head sõbrad, kallis Karmeli kogudus, täna võib öelda ilmselt tere hommikut, tere päevast, tere õhtut ja tõenäoliselt ka tere ööd, sest et sõltub ju kohast, kus keegi on täna meiega koos jumalateenistusel. Ühes küljest on loomulikult erakorraline aeg, aga ma arvan, et me võime öelda, et on ka tegelikult väga eriline aeg. Ja see, kas ta jääb ainult erakorraliseks seoses valitsuse määrusega või ta muutub ka eriliseks, ei sõltu täna nii palju kelleski teisest kui sinust ja minust endast. Sest et piirangud on olnud alati elus need hetked, kus üks hulk inimesi avastab, et ega nüüd enam edasi ei saa. Ja teine hulk inimesi avastab korraga, et nendes piirangutes võib midagi täiesti uut, innovatiivset, erakordset sündida. Selles koguduses, Karmeli koguduses me oleme olnud nüüd järjest mitu nädalat sellise teema juures, mis ütleb, sul on sõnum. Ja oleme vaadanud läbi Pauluse kirjade tuhanded aastat tagasi, näinud ja avastanud, kuidas need on nii ajakohased täna. Ja just möödunud pühapäeval me olime Filippi kirja juures ja avastasime, et Paulus, kelle unistus oli jõuda Rooma, oli sinu kohale jõudnud. Aga mitte nii, nagu ta tahtis, vaid vangina, aheldatuna Rooma sõduri külge. Ja võiks ju öelda, et nüüd on kõik, mis siin enam. Aga just selles hetkes Paulus ei vaadanud, mida ta ei saa teha, vaid küsis, mida ma täna saan teha. Ja mida ta sai teha, ta hakkas kirjutama kirju. Filippi kirja oli üks nendest. Täna, 2000 aastat hiljem, me mõtleme, küll oli hea, et Paulus nendes hetkedes avastas, mida ta saab teha. Andis oma parima, tegi seda ja see on olnud õnnistuseks läbi kiriku ajaloo kõikidele põlvkondadele, kõikidele kogudustele. Sellepärast täna ka me tahame soovida sulle kogu südamest Jumala õnnistust ja vähem vaadata piirangutele, hoida seda, mida valitsus on soovitanud hoida, loomulikult pesta käsi, olla tubli ja naeratav ja viisakas, aga pigem oma südames vaadata, mis on need võimalused, mida mina täna võin teha. Ja meie siin Karmeli koguduses vaid mõne kesti, keda on vaja tehnilise meeskonna jaoks, tahame anda oma parima, et see, mis toimub siin laval ja tühjas saalis, võiks puudutada sinu südant, ükskõik, kus sa täna oled. Me oleme täna siin koos natukese ülistamas, me oleme koos kuulamas rõõmsad sõnumit lastele. Väga hea meel, et meil on külas Eesti Evangeeliumi kristlaste baptistide koguduste liidu president Erki Tamm. Kuuleme jutlus sõnumit tema käest ja pärast teeme veel väikese mõnuse interviu, ehk et arutame lühidalt, mis olukord siis meie ümber valitseb ja kuidas meie sellest võiksime läbi tulla. Aga enne, kui me läheme edasi, palvetame ja anname nii selle tänase hetke, kui oma järgnevad päevad imelise Jumala looja hooleks. Kallis Jumal, me täname siin kogu südamest, et sa oled kõige ajastute Jumal. Sa oled külluse Jumal ja sa oled ka piirangute ajal see sama issende Jumal. Ja sellepärast täna, eelkõige, mida me teeme, me tahame avada oma südamed. Kui mitmed piirid on suletud, kui saared on eraldatud, kui riigid on öelnud, et ei tohi sisse välja minna ja tulla, siis meie tahame avada täna oma südame. Piirid ja öelda, Jumal, ole issanda ja kuningana meie eludes. Tule ja kõneta meid. Me usume, et sul on sõnum täna ka meie heaks, aga me usume, et sul on ka täna lootust, tulevikku ja perspektiivi meie kaudu teiste inimeste heaks. Nii et me tahame täna märgata ka seda, kus meie võime olla sillaks ja õnnistuseks teistele. Meil on hea meel, et sa oled vägev Jumal, kes teed üle meie palvete. Aga seda kõike me palume sinu poja Jeesuse nimel. Amen. Need on päevad, kus läbi raadio, läbi interneti, läbi televisiooni on peamised sõnumid tulnud ja täiskasvanutel. Aga meil on täna siin üks lühike hetk, kus me tahame öelda teile lapsed, kui te olete teleka taga. Või kui teid ei ole teleka taga, siis me palume, et teie isad, emad, onud, tädid, pärast võiksid seda videolõiku näidata teile YouTube'ist või Facebookist, kus on üleval. Karmeli koguduses pidi laupäeval olema eriline poppidu poistele ja poppidu tüdrukutele. See ei ära. Sellepärast reede hilja õhtul me tulime kokku väikse meeskonnaga ja salvestasime lühikese sõnumi teile ja ühe mõnusa seiklusrikka laulu ka. Ma usun, et lapsed, see on äge ja ma nauditav teile, aga täiskasvanud, eks elule tagasi vaadates aegalt need kõige suuremad tõed, me saime ikka läbi meie kõige väiksemate sõprade. Vaatame ja elame kaasa. Tere lapsed! Mina olen Kaileen ja teate, mina tahan teile täna rääkida hirmudest. Hirme on meil maailmas hästi... Oi, tere, Kaileen!
Oot. Kuule. Ei tohi niimoodi teha ju. Kas te teate, et Vabariigi valitsus keelas kallistamise ära? No me võime niimoodi tere öelda. Tere. Nii. Kuule, aga kas sa ka kardad seda koronaviirust või mis asi see on? Et... No jaa, tead, mul eile juba tuli vaikselt hirm peale ja siis oli juba päris hirmus. Aga siis ma jälle mõtlesin, et meil on ju maailmas nii palju suuremaid hirme ja veel jubedamaid asju ja siis oli hästi palju hirmu järsku. Täpselt nii, ma mõtlesin täpselt seda sama asja, et koronaviirus tegelikult ei ole üldse kõige suurem hirm. Jaa, nii palju muud on ka veel. Jaa, täpselt. Millised hirmud sinul on? Kas sa üldse kardad midagi? Tead, kui ma olin laps, siis ma kartsin täiega pimedust. Ma isegi täiskasvanuna kardan pimedust aegajalt. Muidugi. Mul tunne, et mingid tondid ja kollid ja mingid jubedad asjad tulevad sealt välja. Jaa, ja tead, ma kardan ka pimedust ja siis ma kardan veel madusid väga. Päriselt. Ja siis vahel ma kardan üksindust. Näiteks, kui ma olen klassis koos sõpradega ja mul ei ole järsku mitte kellegagi rääkida, siis ma kardan üksinde jäämist. Kõik ümberringi räägivad ja sa lihtsalt oled sõbrad. See üksik laps. Jaa, täiega nõme. Ja tead, kui ma kasvasin suuremaks, siis ma hakkasin veel ühte asja kartma. See on väga veida. Ma ei tea, lapsed, kas teie olete kartnud sellist asja? Ma hakkasin maailma lõppu kartma. Maailma lõppu? Jaa, reaalselt ma nägin unes, et tuleb nagu mingisugune kõik põleb ära ja mingi tohutu tuul tuleb ka vissu. Ja siis ma saan surma. Appi, jaa, see võib ju appi. Tead, aga... On ju, noh. Nii palju hirme on maailmas. Ma mõtlen, mina küll ei jaksa nende hirmude murekoormal elada. See on ju nii raske ja mul on juba nii raske seista. Oota, ära muretse. Tead, Kailen? Nii? Jumal on mulle õpetanud, et hirmude vastu on salarelv. Salarelv? Kas ma tahan? Ma räägin päriselt. Sulle. Mul on kaasas, sa tead sa või? Sul on salarelv kaasas? Jaa, vaata. Aga see julgu hakkab natuke kaugemalt pihta. Vaata. Nii põnev. Vaata, sellega on niimoodi. Vaata, see on see pudel, see on nagu meie, nagu sina. On jah, täpikesed on nagu sees. Vaata, need täpikesed, mis siin sees on. Nii? Need on igasugused kahtlused ja igasugused nõmedad mõtted, mida saatan meie sisse paneb. Jaa, Jumal ei pane meie sisse kunagi selliseid mõtteid. Need on nagu igasugused hirmud. On ja tead, mis veel hullem on või? Nii palju hirme. Saatan kallab sinna otsa siukest mured ja enese haletsuse ja siukest vastiku meeleolu möksi vaata nüüd. Jaa, need on nagu igasugused halvad mõtted ja paha tuju ja jonnimist tuju. Just, ja... täpselt. Ja siis see hakkab seal reageerima ja mullitama. Oi. Vaata, hakkab jah. Ta läheb nagu aina halvemaks. Jaa, no võt, on ju ja siis see meie sees siin käib ja mullitab ja keerleb ja... Täiega nõme. Jaa, aga kuidas me võitleme selle vastu? No vaata, ja siit tuleb nüüd salarelv mängu. Sul on see käes. Kas sa tead seda või? Sul on see käes. Mul on leek käes. Vaata. Nii? Need mured. Need on nagu mullid. Vaata. Siuksed vastikud mullid, mis tulevad välja. Murre mullid. Nii? Jaa. Ja tead, see, mis su leek su käes on, see on palve. Palve leek. Jaa, ja vaata, kui sa vaatad, et need mullid on siuksed nõmedad ja... Neid on nii palju. Neid on nii palju ja... Oi, aga... Vaata, ma teen veel mõned. Kuidas ma seda palve leeki kasutan, kui mul tuleb mure mõte? Katsu mullile pihta saada. Tubli oled! Vaata, proovi veel! Veel üks mure mull tuleb! Veel üks mure mull tuleb! Tubli! Kuule, mis see palve tõesti toimib ju? Proovi veel! Mida? Hea, sa panidki kõikidele murede mullidele tule otsa. Kuule, need kaavad lihtsalt ära. Jah, kui sellele pihta ei saa kaavad, need lihtsalt ära. Kuule, aga... Vaata, kui lihtne see oli. Sa mõtled, et palvega saab muresid ära kustutada. Täpselt. Palveleegiga. Ja see on meil kõigil olemas. Ja lapsed, kas te panite tähele? Need mullid tunduvad nii võitmatud, nii suured. Ja siis sa palvetad. Ja puh, need on läinud. Kõik ära. Lihtsalt põlesid ära. Aitäh sulle. Kuule, aga Kailen, mina usun, sinu oled suuke tark on ju. Ma arvan, et sinul, lapsed, kas te usute, et tegelikult Kailenil on ka salarelv hirmude vastu. Kui te usute, siis ütelge praegu selle ekraani taga, jaa! No jaa, mul on hirmusid. No mul on üks salarelv, aga... No räägi. No vaata, mul on siin... Vaid hirme. Polnud alguses nahagi, vaata hirmud võivad vahel peidus ka olla. Jaa, inimesed kui vaatavad sul otsa ja nad ei tea, et sa kardad, aga sul enda sees on nii jube olla. Nii aga räägi nüüd. Ja siis vahel, kui mul on hästi hirmus, siis ma mõtlen selle peale, et Jumal on meid hästi palju armastanud. Vaata. Ta on meid armastanud ühe hästi suure armastusega. Ja tead, siis mu hirmud kaavad justkui ise ära. Sest Jumal armastus lihtsalt tuleb mu sisse igale poole.
ja siis ma järsku ei kardagi enam, sest ma tean, et Jumala armastuse sees ei ole hirmudel üldse kohta. Kas sa tahad öelda, et Jumala armastus ajab hirmu välja, nagu luuaga pühiks minema või? Minul ajab. Iga kord ma mõtlen, et Jumala armastab mind nii palju ja siis ma enam järsku ei karda, sest Jumal on nii suur ja siis on hirm nii pisike. Täiega lahega, Eileen, mulle meeldib sinu relv nii väga. Mulle meeldib sinu relv. Nii äge, et me saame üksteise relvasid kasutada ja meil on kaks relva. Oota, meil on nii. Palve. Just, ja teiseks, meil on armastus. Ja Jumala armastus, meil on kaks ägedat relva. Kuule, aga nüüd me oleme nüüd ju nii julged ja nii võitmatud. Nüüd mõtle, ongi hästi. Me hakkasime hirmudest rääkima, on ju lapsed panite tähele. Me hakkasime hirmust rääkima ja me jõudsime relvadeni välja, jaa. Mis hirmud ära kustutavad. Lapsed, nüüd teie teate ka, mis aitab. Kui teil tuleb hästi suur hirm peale, siis mõelge, et te saate palvega need hirmud ära ajada ja Jumala armastusega need hirmud ära peletada. Ja siis te olete kõige julgemad kohe, kõige julgemad, eks? Mul on täiega hea meel selle üle. Jaa, aga kuule, no. Nüüd me oleme väga julged. Nii. Nüüd on kõik lapsed väga julged. Nii. Tead, no. Jumal kutsub meid vahel mõnele seiklusele, kus algus on hästi hirmus, aga siis ta tuleb meiega kaasa ja meil on seal hästi julge ja tore olla. Nii et kas lapsed, te tahate meiega seiklema tulla? Ma juba kuulen, kuidas nad lihtsalt reaalselt karjuvad, sa kuuled. Ja lähme siis või? Lähme kõik ühele seiklusele ja laulame Jumalale selle käigus ühe ägeda seikluse laulu kõik tulge koos. Tulge kaasa, yeah. Tulge! Selle eest, et see on jätku ja me ei pea minema kaasa selle väikse kaosega, mis meie ümber on, vaid me võime olla kindlad ja kinnitatud sinus, sest me teame, et sinul on parim plaan ja koos sinuga me saame seigelda ja minna läbi kõigest, mis meie ette tuleb ja tulla läbi võitjatena. Aitäh, kallis Jeesus, et sina hoolid meist nii palju, et me võime olla sinu lapsed. Aitäh sulle selle eest, et sinuga koos on nii turvaline olla. Aamen. Aamen. Tšau. Tšau. Näeme teiega varsti, kas popis või hoopis neti teel. Tšau. Tere Karmeli kogudus ja kõik meie sõbrad, kes te vaatate meid siin interneti vahendusel. Nüüd meil on hästi hea võimalus koos ülistada. See on natuke teisel viisil, aga ma arvan, see ongi eriline, et iga üks saab see teha oma kodus. Võib-olla seda erilisem see on, et me saame seda sellisel viisil teha. Kiita oma kuningate kuningad, olenemata sellest, kus me viibime hulgakesi koos või me oleme üksi praegu voodis läpaka taga või telefoni ekraani ees. See on nii äge, et me saame kuningat ükskõik millisel viisil kiita.
me võime koos tõusta. Kui sa oled voodis, sa võid ennast korra sirutada. Ma arvan, see on hea. Jumal saa mu valgus, jõud ja tugevus, saa mu pääste kalju, sulle loob ma jään, oma käed sul annan, võta hoia mind, sinu peale lootes, kindel olla võin, keda peaksin kartma, kui sina minuga, keda peaksin kartma, miks lootus kaotama, keda peaksin kartma, kui sina minuga, keda peaksin kartma, miks lootus kaotama. Sinu hoolde anna oma vaimu nüüd, õnnelik võin olla sinu lähedal, kindel on mu süda, julge sinu ees, sinu läheduses, seisan kindlana. Keda peaksin kartma, kui sina minuga, keda peaksin kartma, miks lootus kaotama, keda peaksin kartma, kui sina minuga, keda peaksin kartma, miks lootus kaotama. Jumal saa mu valgus, jõud ja tugevus, saa mu pääste kalju, sulle lootma jään, oma käed sul annan, võta hoia mind, sinu peale lootes, kindel olla või. Isa, aitäh sulle selle eest, et sa oled kuningate kuningas, meie suurimas rõõmus. Aga Jumal, ka siis, kui meil on keerulisemad ajad, Jumal, ma õnnistan kogu meie valitsust, Jumal, ma õnnistan meie perekond, Jumal, ma õnnistan meie kolleege, meie tuttavad, meie sõpru, Jumal. Kõik, kes on meile kallid, Jumal, kõik, kes meie lähedal on ja kes täna meie lähedal ei saa olla, Jumal, meie vanavanemaid, meie vanemaid, meie õdesid vendi, Jumal. Ma tänan, et sinu eriline käsi on iga ühe peal meist. Jumal, ma tänan, et sa ei jäta oma rahvast ja sa ei jäta Eesti rahvast ka. Sa hoiad meid eriliselt selle huvitav olukorra keskel, Jumal. Ma usun, Jumal, midagi erilist saab ka esile tulla, täpselt nagu Gunnar alguses ka ütles, Jumal. Sinu ligi olus kõik mu saab tühise. Sinu ligi olus vaid, sinu ligi olus kõik mu saab väikeseks, sinu ligi olus vaid, sinu ligi olus, sinu ligi olus kõik mu saab tühiseks, sinu ligi olus vaid. Sinu ligi olus kõik mu saab väikeseks, sinu ligi olus vaid. Tule oma suuruses, tule oma väes, täida oma auga see paik. Tule oma hilguses, et su au me näe. Sinne igatseme vaid.
tühiseks sinu ligi olus vaid. Sinu ligi olus saab kõik väikeseks, sinu ligi olus kõik muu saab väikeseks, sinu ligi olus vaid. Tule oma suuruses, tule oma suuruses, tule oma väes. Kui au me näeks, Isus, siin me igatseme vaid. Tule oma suuruses, tule oma suuruses ja tule oma väes, täida oma augasse vaid. Tule oma hilguses, et su au me näeks, Isus, siin me igatseme. Head inimesed, see on täiesti teistsugune aeg, täiesti teistsugune olukord, kus ei ole mina varem olnud ega keegi ei ole meist varem olnud sellises ajas. Ma ei ole kunagi ka niimoodi jutlustanud nagu täna. Või kui ma mõtlen, siis võib-olla 7-aastaselt ma väga armastasin oma vanaisa saksakeelset piiblit. See oli ilusate punaste kaantega ja siis ma sealt jutlustasin ja minu kuulajaks oli ainult minu õde, et ta on üle pidanud elama isegi need jutlused. Aga täna siin Rakvere Karmeli koguduse keskel olles, ausalt öeldes juba see, mis täna on toimunud ja isegi kui ma näen siin tõesti ainult neid kriitilist hulka meeskonda, et jõuda selle sõnumiga ja julgustusega teieni, kes te olete, nii nagu täna öeldud, oma erinevate ekraanide ees. Ja ma tean, et kuni Taimaani välja, siis tegelikult see sama tõotus, mille Jeesus andis selle koguduse rakule, sellele elurakule, kust kõik alguse saab, kust kogudus alguse saab, kus kahe või kolme kesid olete koos minu nimel. Ma olen teie keskel. Ja võib-olla praegusel ajal just, kus me saamegi olla kahe või kolme kesi koos, me hakkame aru saama, milline see tõeline kogudus siis on või millest või kellest ta koosneb. Mitte rahva hulkadest ainult. Tõepoolest, Rakvere Karmeli koguduses, ma ütlesin ka, me pidime täna olema siin K13-ga ülemiste siti meeskonnaga ja ma ütlesin, et see on üks niivõrd julgustav kogudus, et kui me läheme sinna teenima, siis me saame ise sajaga tagasi. Aga isegi täna siin olles, mõnekesi. Ja juba selles ülistuses olles sinu ligi olus, Kõik muu muutub. Ja meie ise siin keskel, selle keskel, Jumala ligi olu keskel, Jeesuse tõotuse järgi tema enda kohal olus, kõik muutub. Ja eelkõige muutub see, et keda me näeme, keda me kuuleme, keda me kogeme enda ligi olevat. Alles see oli, kui
vabariigi aastapäeva kõnes naersime Kaitseväe ülemjuhatajaga koos selle üle, et kui eestlastel on hästi, siis nad ütlevad normaalne, normaalne. Täna enam ei ole normaalne. Täna on, me oleme, ma ei taha ütelda, et see on ebanormaalne, aga see on täiesti teissugune reaalsus. Ja paraku isegi kõige suuremad juhid ei osanud seda ette aimata. Ja veel mõned nädalad tagasi mitmete Eesti tippmajandusinimestega ja analüütikutega koos olles neid kuulates, mitte keegi neist ei osanud arvata, kuigi juba küllalt kaua räägitakse ju sellest, et majanduskriis justkui peaks tulema. Aga keegi ei oska arvata, kust kohast ta tuleb. Mingeid märke ei ole sellest olnud. See on olnud ootamatu, see on olnud ootamatu. Viimased 30 aastat on Eesti elu olnud peaaegu et ette aimatav. Nii nagu sageli on öeldud, et selline rahulik ja igav Skandinaavia. Nii nagu meile ongi soovitatud ja soovitud. Ette aimatavus annab kindlustunnet. Me teame, millega me peame arvestama ja mida selga panema. Noored inimesed eriti, kes on viimase 30 aasta jooksul sündinud, siis nad on sündinud sellisesse, võib öelda, tänu Jumalale heasse rahuliku aega. Kus on olnud see reegel, et kui sa õpid hästi, sa saad hea hariduse, sul on lootus saada tubli töö, sa saad head palka ja sinu elu on kindlustatud. Ja ma üldse ei heida ette midagi noortele, et me nii oleme mõelnud või me nii mõeldakse. Tegelikult me kõik armastame mugavusi. Me armastame seda, et kõik on ette aimatav ja stabiilne. Me harjume lihtsalt hea eluga väga kiiresti. Sellepärast praegune olukord nii kriipiv ongi. See uut moodi reaalsus, ükskõik kui pikaks see aeg ka peaks kujunema. Kui hakkasin tänast jutlust oma arvutis üles kirjutama, siis ma sulgesin üksteise järel neid lehti, mis sinna alla serva oli jäetud. Ma olin valmistunud mitmeteks sündmusteks ja üritusteks ja deadline'id olid kaunikesti lähedal. Need pidi kiiresti ära lõpetama ja üksteise järgi ma panin neid kinni, seivisin ära ja nad jäävad ootele tõenäoliselt mingiks ajaks. Sest hoopis uute küsimustega tuleb täna tegeleda ja hoopis uutele küsimustele tuleb hakata vastama. Usun, et te tajute täpselt seda sama. Kui sellest kurjast olukorrast ja viirusest, mis nii agressiivselt peale tungib, üldse midagi mõtekat üles leida annab, siis just see on. Minu arvates on küsimusi, millele lihtsalt peab mõtlema. Aga kahjuks headel aegadel me lükkame need mõtted ja need küsimused endast eemale, sellepärast, et nad nagu ei mahu sellesse hea aja ette aimatavusse. Nad tunduvad nii ebaolulised või ebakohased, nagu üks mees, kellega ülemiste sitid viigateli söögikohas, kuna seal ei olnud kohti, istusin ta juurde ja hakkasime rääkima ja rääkisime Jumalast ja kogudusest, siis ta ütles, et tema meelest on see teema selline 19. sajandisse kuuluv. Ja tõepoolest 19. sajandil sai Eesti rahvas alles orjusest vabaks. Ja siis olid mõneti teissugused küsimused. Aga ma aiman, et täna ja selles erakorralises olukorras me hakkame järjest rohkem ka sarnaseid küsimusi küsima,
mida küsiti 19. sajandil, kui eestlased alles olid vabanemas orjusest ja saamas rahvaks, keda nimetatakse Eesti rahvaks. Tõepoolest võib-olla neid küsimusi Ülemiste Sitis väga sageli ei ole nagu vaja olnud küsida, kus inimesed saavad 3 keskmist Eesti palka ja 11 000 inimest vägagi hästi või põnevat tööd teevad. Ja mitte ainult seal, üle terve maailma. Ja tegelikult peab aus olema, et ega ise ka ei viitsi mõelda rasketele asjadele siis, kui hästi läheb. Aga ma üldse ei tahaks nagu masohistlikult võtta seda aega ja olukorda, vaid lihtsalt see aeg ise nagu sunnib küsima. Ja neid ma kuulen igalt poolt möödunud päevadel. Ma olen suhelnud väga paljude inimestega ja individuaalselt. Aga ja väikestes gruppides. Aga need küsimusi ja valu on tegelikult on palju. Pidime täna siia Rakvere Karmeli kogudusse tulema kogu oma K13 meeskonnaga, kellega oleme palvetanud 1,5 aastat Ülemiste City pärast, nende inimeste pärast, kes seal töötavad, ja püüdnud jagada nende inimestega ka parimat, mis Jumala käest me ise oleme saanud või kogenud, ja üles ehitada sellist usaldust selles kogukonnas. Täna ma olen siin ainult ühe mehega meie pundist, Sveniga, ja ta lubas lahkelt ennast mu autojuhiks. Ma ei ole nii uhke autoga ja sellise autojuhiga, no teate, sõitnudki peaaegu, et lõpuks ometi, vaadake, rasketel aegadel saab president omale autojuhi ja väga, väga uhke auto alla. Aga see selleks. Sven on mees, kes on rääkinud oma elust, kus just kui ei puudunud mitte midagi. Välja arvatud, nagu ta on ise rääkinud, sügavam elu mõte ja rahu. Kui ühel hetkel tervis totaalselt üles ütles, nii et lubati piiluda isegi sinna elu taha või mis elu järel tuleb, siis hakkas Sven otsima oma ema Jumalat. Jumalat, keda ema oli palunud tema pärast 40 aastat. Sest tekkinud olid küsimused, millele inimesed enam ei osanud vastata. Ja siis me läheme nagu lapsed isa juurde, me läheme inimestena Jumala juurde, et Jumal, kas sina oskad vastata? Kas sinul on küsimusi, vastuseid nendele küsimustele? Koronaviiruse plahvatuslikust levikust üle maailma on tekkinud palju küsimusi. Uusi küsimusi ja vastuseta küsimused tekitavad hirmu ja ebakindlust. Ma olen enda jaoks lahutanud selle probleemi või teema nagu kaheks, füüsiliseks ja vaimseks. Nendel on vastastikune mõju, aga et kuidagi mõtestada seda olukorda lahti. Füüsilise poole pealt on aidanud mul seda lahti mõtestada Postimehes Eesti Ekspressis ilmunud Toomas Pueio artikkel koronaviiruse levikust üle maailma ja ka väga põhjalik analüüs, kuidas alates Hiinas viiruse levima hakkamisest, meetmete rakendamisest, olenevalt sellest, kuidas neid meetmeid rakendati, on see mõjutanud ka haigestunute hulka ja surmasid. Ma ei ole asjatundja, aga ma üritan kuulata asjatundjaid. Viirused tegelikult ju elavad kõigis elusorganismides ja neid on kogu aeg tuhandeid. Kuid mingil imelikul põhjusel ja mingitel hetkedel hakkavad nad levima
massiliselt ehk nakkama ja tegema oma hävituslikku tööd. Ka praeguse viiruse põhjuste nakkavuse kohta on pigem rohkem küsimusi kui vastuseid, aga mõningaid neid nendele küsimustele ka selles artiklis vastatakse. Üks neist õppetundidest on ka see, et mida radikaalsem on olnud riikide tegevus, piirangute seadmine, seda kiiremini on suudetud selle levik kontrolli alla saada. Seda on suudetud näiteks Hiinaga piirnevas Taiwanis. Piirangud aitavad seda füüsilist viirust hoida levimast. Ka vaimulikel inimestel on selle teema osas väga erinevat tunnetust. Olen rääkinud mitmete inimestega ja saanud aru, et me eks sellised olukorrad, sellised väga rasked küsimused tegelikult panevad meid igat ühte otsima vastuseid, otsima selgitusi, otsima põhjendusi. Olen paljudega rääkinud ja Facebookis arvamusi lugenud. On neid, kes leiavad, et piirangud on koguduse vastane aktsioon. Täna ma tegelikult oletan, et Jumala teenistustel osaleb rohkem inimesi kui eelmisel pühapäeval. Ma olen kuulnud inimesi ütlemas, et nüüd me peaksime võtma selle meelevalla, mida Jeesus ütles, et kogudusel on ja siduma kõik kuradi väe ja selle koronaviiruse ja vastu astuma sellele. Tõepoolest, Jeesus on annud oma kogudusele meelevalla. Ja ma ei naeru väärista ka seda tunnetust. Aga üks, mida ma näen Uues Testamendis, see, kuidas Jeesus tegutses, kuidas apostlid tegutsesid, kuidas Jeesuse järgijatele antakse ka korraldus tegutseda, siis eelkõige see oli ikkagi, Jeesus tervendas üks ühele inimesi, sama ta käskis oma jüngritel teha ja see on toiminud tänaseni, kuid Jeesus ei muutnud selle maa palet üldiselt. Vaid see juhtub tulevikus. Selles maailmas jäävad kehtima mõned seadused, mis tulenevad sellest, et kunagi inimene astus Jumala vastu välja. Ja see maailm sai nakatatud patu viirusest. Ja see vaimne reaalsus on ka ülekandunud füüsilisse reaalsusesse, see maailm on rikutud. Ja me puutume sellega kokku isiklikult ja globaalselt. Ja lahendused on samamoodi nii füüsilised kui ka vaimsed. Me oleme rääkinud füüsilistest lahendustest ja ma tahan rääkida ka vaimsetest lahendustest. Füüsiliselt sureb iga organism, iga elav organism, ka meie. Isegi kui me mõnest haigusest vahel terveks saame ja ka ime läbi terveks saame, isegi kui keegi surnust üles tõuseb nagu Laatsarus, siis tegelikult mõne aja pärast suri ka tema. Kui Iisraeli rahvas oli kõrberännakul tõotatud maa poole, siis ta koges sellel teel, see kestis 40 aastat, see oli pikk aeg, paremaid aegu, kui oli süüa küllalt, aga ka väga keerulisi aegu. Üks neist oli, kui mingisugusel imelikul kombel tekkis korraga väga palju mürkmadusid. Ja inimesed olid paanikas, sest nad tungisid igale poole. Jälle mõni lähedane, mõni naaber, keegi kuskilt nende perega on juhtunud midagi hirmsat. Mürkmaad on hammustanud ja nad on suremas ja siis Mooses läheb Jumala ette ja hüüab Jumala poole. Kõigepealt rahvas loomulikult nuriseb Moosesega, miks sa oled toonud meid siia? Ja siis Mooses läheb jälle Jumala juurde ja Jumal annab talle korralduse või näitab talle teed, kuidas sellest olukorrast
väljapääs leida. Täpselt nii me teeme. Me läheme Jumala juurde, et paluda näita meile teed välja. Nendest kohtadest, nendest olukordadest, kus millele meil nagu inimlikult ei ole vastuseid ja lahendusi. Inimlik on karta surma ja kannatust ja on inimlik ja loomulik seda mitte tahta. Sellepärast me jooksemegi Jumala juurde, nagu lapsed isa juurde, kui julgus ja lahendused on otsas. Ja Jumala sõna julgustab meid seda tegema. Aamose kaudu, profet Aamose kaudu öeldakse, otsige mind, et te jääksite elama. Jumal ütleb profet Aamose kaudu sellele konkreetsele olukorrale, aga Jumala sõna kehtib ka meile. Otsige mind, et te jääksite elama. Või Jesaja, profet Jesaja kaudu, 55:6, otsige issandat, kui ta on leitav. Hüüdke teda, kui ta on ligidal. Ma rääkisin eile õhtul oma emaga. Helistage oma eakatele, vanematele ja küsige, kuidas neil läheb. Küsisin ema, kas sa kardad ka? Ema ütles, ei. Tõepoolest, ta on juba nii vana, et ta on näinud igasugust. Ta on sõja ajal üles kasvanud. Ta isa on 10 aastat olnud Siberi vangilaagris. Nad on oodanud isa koju. Ja ka surmateema on olnud väga, väga lähedalt nähtud. Aga ta ise mõned aastat tagasi elas üle insuldi või läbi insuldi. Ja see, mida ema ütles, oli, see hämmastas mind. Ta ütles, et tead, sellesse olukorda nagu jõudes või seal olles, mul enam ei olnud jõudu paluda. Vaid siis ma elasin sellest, mis ma varem olin palunud. Mida ma täis olin. Ma elasin sellest usust, mis minu sees oli. Otsige issandat, kui ta on leitav. Hüüdke teda, kui ta on ligidal. Headel aegadel just kui ei ole põhjust Jumalat otsida, ei ole põhjust seda teha. Aga me peame teadma, et tegelikult ühel hetkel me siit ilmast läheme ära. Ja see olukord on see, mida me inimestena võimalikult kaugele endast tahaks lükata nii füüsiliselt, aga ka vaimselt sellele mõeldes. Just siin, selles kohas, saab väga oluliseks Jeesuse isik. Keskmine Eesti inimene on valmis tegelikult Jumalast rääkima ja Jumala üle arutama. Aga tegelikult, kui me hakkame rääkima Jeesusest, siis see muutub liiga isiklikuks. Aga teate, Jeesus isikuna ongi Jumala lahendus. Nii nagu Moosesele andis Jumal korralduse, et pane ridva otsa, vask madu ja iga üks, kes vaatab selle mao peale, see pääseb. Isegi kui teda on hammustanud mürk madu, siis ta jääb elama. Ta ei sure mitte. Piibel ütleb, et see oli eeltähendus. Sellele, mis sündis Golgatal 2000 aastat tagasi, kui Jeesus lüüakse risti. Ja igaüks, kes vaatab tema peale. Igaüks, kes usus pöördub tema poole. Pöördub ära oma sellest elust, mis on Jumalast kaugel olnud. Mis on Jumala lahendusi eemale lükkanud. See igaüks, kes püüab tema nime, saab päästetud. Saab päästetud sellest sisemisest rikutusest, sellest patuviirusest. See lahendatakse ära Jeesuse Kristuse ristisurma läbi, tema vere kaudu. Seda võib-olla on mõnedel inimestel, kui sa täna vaatad ja sul ei ole need asjad nagu seni mõistetavad olnud, et aga võtame väga lihtsalt, et Jeesusega suhe, Jeesuse kaudu, Jumalaga suhe, toob meie ellu ühe täiesti uue perspektiivi, ühe täiesti uue eluperspektiivi, sest Jeesus suri, inimesena suri. Ta löödi risti, ta pandi hauda, 3 päeva oli ta hauas ja siis ärkas ta üles. Jumal äratas ta üles
Ja see on see jumalik pool. Ja tõepoolest Jeesus ärkas üles ka ihulikult. Ja see jumala vaim tema sees äratas üles ka tema ihu. Ja nii samamoodi meie kõik, Piibel ütleb, meie kõik, me sureme ühel päeval. Aga meie vaim elab igavesti. Ja kui sa oled siin elus juba selle lepingu jumalaga teinud, selle suhte jumalaga loonud, siis sa elad koos jumalaga igavesti. Isegi kui me siit elust lahkume läbi surma, kogeme haigusi, kogeme raskusi, me käime koos temaga. Ja see on julgustav. Mul tuli eile õhtul meelde üks lugu, mida ma olen kuulnud ja seda ei rääkinud mulle vanaisa ise, aga ma olen kuulnud temast. Vanaisa tõepoolest 10 aastat veetis Siberi vangilaagris ja ennem kui ta sinna saadeti ja ta oli eeluurimise all Patarei vanglas Tallinnas, nägi ta nägemuse. Ta oli ühes väga kitsas kambris. Ja ta nägi, kuidas see kamber oli nagu üks pikk must koridor või pikk must tunnel. Ja ta sai aru, et tal seisab ees väga raske aeg. Aga siis seal sinna tunnelisse nagu tuli tohutu parv või suur parv linde, väikesed linde. Ja nad hakkasid lendama valguse poole. Ja vanaisa oli sellest järelduse teinud. Neid päevi, kus ta selles pimeduses on, on palju. Ja tõesti, neid päevi 10 aasta jooksul, mil ta oli Siberis, oma pere juurest ära, kannatas ja oli väga keerulise koha peal. Neid oli palju. Aga sellele tuli lõpp. Sellele tuli lahendus. Need linnud lendasid valguse poole ja ma olen sadu kordi sellest rääkinud ja see on mu silmad ees, kui vanaisa tuli koju. Pikas, mantlis, mul on rääkinud seda mu ema, mu sugulased, mu tädid. See sai läbi. Sõbrad, ma olen kindel, et ka see koronaviirus asi, see saab läbi. See saab kontrolli alla füüsiliselt. Aga tähtis on, et ka sellistest katsumustest ja keerulistest kohtadest elus läbi minnes ja küsides neid olulisi küsimusi, elu ja surma küsimusi, midagi selgineks meie sees lõplikult. Ja me võiksime tõesti midagi sellest kurjast ja halvast kaasa võtta head. Need vastused, mida oleme leidnud, kui me oleme Jumala juurde läinud, kui me oleme Jumalaga oma jutud ära rääkinud, kui me oleme tema käest küsinud küsimusi, mille vastustest oleneb meie elu. Nii siin maailmas, aga ka tulevikus. Juba väikese poisina lugesin võibolla siis, kui ma oma õele jutlustasin neid salme, Johannes evangeeliumi 3. peatükist, 14. salmist alates. Ja nõnda nagu Mooses ülendas kõrbes vaskmao, nõnda peab ülendatama inimese poeg, et iga ühel, kes usub, oleks temas igavene elu. Jumal ei ole ju, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on annud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jumal ei ole ju läkitanud oma poega maailma, et ta kohut mõistaks maailma üle, vaid et maailm tema läbi päästetaks. See ongi Jumala tahe, et maailm päästetaks nii koronaviirusest kui patuviirusest. Ja nüüd... Kus sa iganes oled ja sõber täna Rakvere Karmeli koguduse Jumala teenistusele kaasa elamas? Ma kutsun sind üles endaga koos palvetama. Ja minema selle Jumala ette,
Kui sa oled seda harjunud tegema, siis sa tead, mida see tähendab. Kui sa ei ole harjunud, siis pane sulge oma silmad, lülitu välja kõigest sellest, mis su ümber on. Ja ole Jumala ees, ole selle Jumala ees, kes on sulle elu andnud, kes sind tunneb hästi, aga võib-olla keda sina nii hästi ei tunne, kes on sinuga tahtnud rääkida, aga meil ei ole olnud. Võib-olla me ei ole kuulnud tema kõnetusi oma elus headel aegadel. Aga täna me vajame rahu. Täna me vajame lootust. Täna me vajame elu selle sõna kõige sügavamas mõttes. Ja Jumal, me usume, et sinul on meelevald anda seda elu. Ja me tahame seda vastu võtta sinu käest. Hea Isa taevas, me tuleme sinu ette Karmeli kogudusega ja kõigi nendega, kogu selle suure kogudusega, kes täna vaatab meid ja on meiega koos. Ja kõige selle juures, Jeesus, me täname sind, et sa andsid selle tõotuse, et kui ka kahe või kolme keside tulete kokku minu nime ümber, ma olen teie keskel. Jeesus, tänu sulle, et sinna, kuhu sina tulid, kui sinu jüngrid olid koos ka hirmunud, sa ei tulnud neid manitsema, sa ei tulnud nendega riidlema, sa ei tulnud nende usu vähesust see üle naerma, vaid sa tulid ja ütlesid, rahu olgu teile. Jeesus, me täname, et kui sina täna tuled meie ligi, iga ühe ligi, kui mingil imelikul, üleloomulikul kombel sa puudutad meid nii, et me seda vaimuslausa tajume, siis sinu rahu tuleb meie üle. Sest me teame, et Jumal, sina oled loonud kõik selle ja sina lõpetad ühel viisil nii meie isikliku elu, kutsudes meid siit ära, aga ka kogu selle maailma. Issand, ja midagi veel pärast seda on ees, midagi enamat on veel ees, sest sa lood uue taeva ja uue maa. Issand, kus pattu enam ei ole, vaid kus elab õigus, Jumal, sinu õigus. Aita meil osa saada sellest elust ja seda maitsta juba siin. Jumal, koos sinuga olles ja elades ja koos sinuga otsides lahendusi ja leides, Issand, vastuseid, mida sina kingid meie isikliku ellu, meie südamesse. Ja Issand, ka igavest elu koos sinuga, kui me lahkume läbi surma siit maailmast. Jumal, aga ma täna väga palun. Ma väga palun nende pärast, kes kannatavad. Kellel on keerulisem olukord kui meil täna siin, kellel on tervist ja võimalust liikuda. Jumal, me paneme need maad ja rahvad sinu ette Hiinast alates. Issand, kus on lihtsalt tavalised inimesed. Issand, sinu pojad ja tütred, kelle kohta Piibel ütleb, et teie juukse karvadki on ära loetud. Jumal, me ei tea, kuidas sa seda teed, aga sa ütled meile, ma tunnen sind läbi ja lõhki. Hiinast alates, Itaaliani, Isand, kus väga paljud pered täna leinavad. Isand, me palume sinu rahu ja ligiolu. Me palume, Isand, sinu armu. Isand, selles armus nagu leevenduse leidmist, ka valus ja leinas. Isand, aga me palume ka, et sinul on tõesti imeline vägi, nii anda inimestele tarkust selle koronaviirusega võitlemisel. Leidmaks meditsiinilisi vahendeid, et füüsiliselt tõesti tõkestada selle levikut. Issand, me palume siin juures ka väga nende inimeste pärast, kes selle nimel, ohutuse nimel ja tervise nimel nii palju vaeva näevad. Meditsiinitöötajad täna Eestimaal ja üle maailma. Kui palju siit neist me tunneme ja nad on meil lähedased. Me palume sinu kaitset ja varju nende üle. Issand, me palume alates valitsusjuhtidest, meie oma Eesti peaministrist, Jüri Ratasest, kes liigub ühest kohast teise, et anda inimestele julgustust. Me palume tema ja kogu meeskonna, kelle ka iganes täna ühes koos
Eestimaal tagatakse kõik vajalikud meetmed, et koroonaviirus ei leviks edasi. Aga me palume ka kõik need inimesed Eestimaal, kes on täna nakatunud. Jumal, ole nende ligi. Issand, kingi neile paranemist. Ja Jumal, anna oma rahu nende üle ja anna oma see vastus ka nende ellu, kui nad sind otsivad. Et sa oled minu armas poeg, sa oled minu armas tütar. Ma olen oma poja Jeesuse saatnud selleks, et sa tema läbi võiksid patuviirusest olla tervendatud ja et sul võiks olla igavane elu koos minuga alates tänasest päevast. Issand, me täname, et sa kuuled meie palveid. Issand, me täname, et sa vastad mitte ainult meie palvetele siin, vaid inimeste palvetele, kus nad iganes paluvad. Ja issand, et sa oled hea isa. Ja kui me ei ole täna kõigile küsimustele vastuseid saanud, siis me teame, kellega koos me läheme läbi sellest ajast. Ja see võib olla lühem või pikem, aga see lõpeb. Ja Jumal, sina tood lahenduse. Sinu käes on lahendus, me täname selle eest. Ja me sinuga koos liigume selle poole. Jeesuse Kristuse nimel. Olge väga õnnistatud, head inimesed. Olgu Jumal teiega. Tõusta korraks taas üheks lauluks, et siis olla millegi väga hea jaoks taas saada istuda. Et ühe saame korraks saame tõusta koos, ülistada koos. Mu vastu loodud relvad hävinevad. Pimedus ei minust jagu saa. Sest et Jumal, keda teenin, elab võidus, iial ei kaotada. Iial ei kaotada. Sinuga koos ma võitenen, sinuga koos ma võitenen, see sala. Sinuga koos ma võitenen, sest salahingus käib minu ees. On võimas vägi nimes Jeesus Kristus. Igas sõjas võidu võtab ta. Hiiglaste eest ennast ma ei peida, sest ma tean lõpuks võidab ta. Sest ma tean lõpuks võidab ta. Sinuga koos ma võitenen, sinuga koos ma võitenen. Sõna ütleb seda, et kõik tuleb kasuks neile, kes Jumalat armastavad. Ja see on täpselt see, milles see osa räägib.
et Jumal on see, kes võtab vaenlase kurjad plaanid ja ta pöörab need meie kasuks. Ja see on see, mida me oma eludesse kuulutame. Sa võtad vaenlase kurjad plaanid ja sa pöörad need heaks. Sa pöörad need heaks. Sa võtad vaenlase kurjad plaanid ja sa pöörad need heaks. Pöörad need heaks. Sa võtad vaenlase kurjad plaanid ja sa pöörad need heaks. Pöörad need heaks. Sa võtad vaenlase kurjad plaanid ja sa pöörad need heaks. Pöörad need heaks. Sinuga koos ma võitenen. Sinuga koos ma võitenen. Sest sa lahingus käib minu ees. Sinuga koos ma võitenen. Sinuga koos ma võitenen. Sest sa lahingus käib minu ees. Sinuga koos ma võitenen. Sinuga koos ma võitenen. Sest sa lahingus käib minu ees. Sinuga koos ma võitenen. Sinuga koos ma võitenen. Sest sa lahingus käib minu ees. Aitäh, Regina, aitäh, Hardi, suur tänu Erkile, aga suur-suur tänu teile, kes te olete meiega koos olnud sellel teenistusel. Ja ilmselt on hoopis üks viis olla kohal koguduses, hoopis teine viis olla televiisori arvuti taga, aga meie teenistus päris siin veel ei lõppe, vaid kohe varsti ma kutsun Erki lavale tagasi ja me veel vaatame 10-15 minutit, mitte rohkem. Mõned küsimused ja mõned vastused. Kui sul on kiire, ole väga õnnistatud, mine julgelt oma teed. Kui sa võidid vahepeal käima kohvi kannu köögis kinni panema ja tulid tagasi, mõtlesid, kuidas Erki räägitud lugu nüüd päriselt algas? Ära muretse. Tänase päeva jooksul me paneme selle nii meie YouTube kanalile kui ka Facebooki ja Pildiraadio vaatajatele, et juba harjunud, et õhtul orienteeruvalt 7.30-8 vahel on võimalik seda sama salvestust taas näha seal. Aga üks oluline üleskutse ja väljakutse meile kõigile, et me oleme paljud harjunud oma ka materiaalse panuse annetama siis, kui me oleme koguduses kohal. Aga täna, kui sa vaatad mind, siis on ju sama lihtne teha seda ülekandes panka. Nii et kui sa oled Rakvere Karmeli koguduse inimene, sa leiad need kontot praegult ilmselt meie pildi pealt. Kui sa oled mõnes muus kogudusest, tee julgelt oma ülekanne oma koguduse pangakontole. Mine interneti lehele. Karmeli kontaktid sa leiad www.karmel.ee. Tõsi, sest praeguses hetkes mõned tavalised kulutused, neid me ei tee. Aga sellega seoses on terve hulk erilisi kulutusi ja täna ka meie ülekanne oli esmakordselt sellisel kujul, kui oli midagi krõbinat, vahepeal liiga vaikne, liiga kõvasti, siis vabandame ja täna me teie kannatlikkuse eest, aga selle nädala jooksul kindlasti anname oma parima, et juba järgmisel pühapäeval ka see ülekanne võiks olla veel mugavamal moel jälgitav. Aga nüüd, aitäh teile meie mõnusad ülistajad. Me laseme teil minna kohtadele ja kutsun siia üles Erki veel selliseks mitte väga pikaks hetkeks. Saame toolid ka, siis on mõnusem. Siis me oleme peaaegu nagu kodukirik. Nii, kui te vaatate meid muideks täna, siis te võite julgelt sotsiaalmeedias kasutada hashtag kodukogudus. Ja siis on pärast kiht vaadata, kus siis üle Eesti, üle maailma, nagu me kuulsime ka näiteks Tais, vaadatakse Eesti jumalateenistusi järgi või samaaegselt onlineis. Erki, nendel päevadel on olnud väga palju ametlik selliseid teadaandeid, me loeme. Ma just mõtlesin üks päev, et mõtle aastaid tagasi, no parimal juhul sa said korra tunnis Vikerraadiost midagi kuulda. Nüüd sa oled onlineis kogu aeg. Aga enne kui me oleme ametlike teemade juurde, kuidas sa ise üldse, kuidas sinu jaoks see nädal on möödunud või kuidas sa tunned ennast selles? Nii nagu ma ennem jutluses ka ütlesin, tegelikult eks ise peab
mõningatele sellistele väga praktilistele küsimustele väga kiiresti vastama. Ja neid on küllalt palju olnud. Teine asi on see, et kui sa oled juht, siis on päris palju inimesi, kes ootavad sinu käest reageeringuid. Ja alati on see, et kas leida see tasakaal, et mitte liiga palju, aga õige aegselt ja asja kohaselt reageerida. Aga kõige lõpuks ikkagi ka oma pere keskel, eile õhtul ka, kui noorem tütar, noh, talle ma enam õhtulaulu ei laula, sellepärast, et ta on juba 17, aga ikkagi läksin, tegin pai ja küsisin, et ega sa ei karda. Tule see ei karda asi. Ja eks need asjad on ka olulised, et me nendest oma pere ja lastega räägime. Ja kindlasti ma arvan, et kui keegi vajab pai lähedastelt, kaugelt on täna raske teha ja võõrad ei tohi teha, aga ma arvan eelkõige ka seda, et me peame olema ausad. Meie selline emotsionaalne nagu taluvus on ka väga erinev. Et kui keegi tunneb, et ta vajab julgustus, siis kindlasti väljendage seda, sest eks meie kultuuriruumis ei ole see ju tavaline, et ma astun ise vägivaldselt üle piiri ja tulen küsin, Erki, pole siin tammu näinud, kuidas sul läheb. Muideks, ma eile õhtul küsisin oma naiselt, tee mulle palun pai. Ta oli päris üllatunud, sellepärast midagi sellist ma ei olnud küll väga ammu küsinud. Väga hea, Erki. Jällegi põhjust eeskuju võtta sinust. Aga korra küsin sellist küsimust. Täna riik on annud tegelikult suhteliselt konkreetsed ettekirjutused, kuidas, kui alguses oli võiks käituda, siis need on pigem, kuidas peaks käituma. Kuidas sina näed ja tajud, et kas need on igaks juhuks natuke su üle piiri tehtud? Ja tegelikult, kui ma neid kuulan, siis ma võin vabalt ütleme nagu tagasi arvutada ja ütlema, et nii peenelt ka seda asja ei peaks ajama. Või sa pigem ütled, et kui on öeldud, siis ikkagi asjaga ja tuleks nii teha. Ma siiski usaldan, et nende korralduste taga on tegelikult asjatundjad. Ja need on läbi mõeldud. Need ei ole huupi. Ja oleks ainult nõnda käitunud Eesti, vaid tegelikult nii, nagu ma ennem vihjasin, uuringud on näidanud, et mida radikaalsemalt, mida kiiremini on reageeritud, seda kiiremini on saadud ka viiruse levik kontrolli alla. Et me ei peaks siin käituma nii nagu nõukaajal seda tehti, et seadused olid selleks, et neist mööda hiilida. Ja seda on ju teinud meie omavalitsus ja ikkagi me usume, et ta toimetab Eesti rahva heaks. Ma olen väga nõus, et tegelikult täna me ju ikkagi vaadates ka teisi riike üle maailma, meil on veel päris hea, meil ei ole liikumiskarantiini pandud. Et selleks, et me ei peaks seda sammu tegema, no kes teab, võibolla ühel korral peab, on tänased piirangud nagu väga vajalikud. Ja vahest nende sees on nii lõbusaid nalju ka, meie koguduse üks noor ema kirjutas, kuidas nad oma peres õpetavad ikkagi, et käsi tuleb pesta ja siis pannes oma väikest poissi magama korraga ta avastab, miski krõbiseb teistmoodi kui tavaliselt. Poiss oli panud igaks juhuks sokid kätte magama minnes, et käed ei puutuks kokku viirustega. Aga Erki, sa oled isa, sa oled pastor, aga sa oled täna teenimas ka Eesti Evangeeliumi Kristlaste ja Baptistide Koguduste Liitu ja tegelikult oled osa ka Eesti Kirikute Nõukogust. Et kuidas sina täna karjasena kommenteerid, millis soovitus sa annad üldiselt me ju Jumala teenistustel ei tule, need on tänaseks kõik lõpetatud. Milliseid koguduse praktika vorme sa täna soovitad? Eks see tänane olukord on ju selline, me ei ole seda valinud ja me oleme selles esimest korda, et isegi nõukogude ajal ju olid ikkagi palvemajad kirikud lahti ja inimesed said käia seal. Et selles mõttes on ta täiesti eriline olukord. Aga erilised olukorrad sünnitavad erilisi lahendusi. Nii nagu ma ennem ütlesin, siis ma usun, et täna on rohkem jumalateenistustel inimesi kui möödunud pühapäeval. Maaleht näiteks oli kõik kogudused, mis EKP Koguduste Liidu kodulehel oli üles antud, kus ülekanne tehakse ilusti ülesse pandud. Et võibolla üks asi, mis sellest halvast ja kahtlemata kurjast olukorrast positiivselt välja kasvab, et me otsime nagu selliseid innovatiivseid ja tegelikult ka sisulisi lahendusi.
et ma arvan, ma ühe võrdluse kiiresti toon, et eile oli juttu just sellest, et kui juutide jaoks tempel hävitati, siis nende maailm kukkus kokku. Kuni sinna maani, kuni nad hakkasid ehitama üle terve maailma sünagooge. Ja selles mõttes ka meie jaoks ei ole kogudus ja palvemaja või kirikidentsed, vähemalt meile vabakoguduslastele, vaid kus kaks või kolm on minu nimel koos, seal olen mina nende keskel, see on koguduse algrakk ja nendes algrakkudes, et sinna tegelikult see olukord just kui puhub elu sisse. Ma kohe siis küsingi siia juurde, et kas täna meie mõistes nagu kodugrupid, kus on võibolla rohkem kui kaks või kolm, seal on 5-10, kas tänases olukorras sa pigem soovitad või mitte? Need usulistele ühendustele antud eeskirjad ja juhised eriolukorras käitumiseks olid ju, et kõik usulised avalikud organiseeritud üritused, sealhulgas siis jumalateenistused, kirikukontsertid ja muud inimeste kogunemised tuleb lükata edasi. Avalikult see tähendab seda, et sinna võib tulla kes iganes tänavalt sisse. Meie koju ei tule ükskõik kes, vaid me kutsume sinna inimesi ja kui me kutsume oma kogudusest, sõpruskonnast inimesi, et koos palves olla, koos Jumala sõna lugeda, osadust jagada, süüa koos. Nagu sa ennem ütlesid, meid ei ole veel karantiini pandud, et liikumiskeeldu ei ole, üksteise külastamise keeldu ei ole, aga seal juures muidugi on oluline see, et noh, nii nagu me vahel eestlastena oleme suhteliselt ükskõiksed nagu oma tervise suhtes, siis täna me peaksime olema just teistele mõeldes pigem ettevaatlikumad kui tavaliselt. Ja loomulikult see video, kui te vaatate seda tagant järgi, siis on salvestatud 15. märtsil, ehk et ma ei tea, kuidas sina Erki, aga mina reedel saatsin välja 3 erinevat kirja. Sellepärast, et olukord kogu aeg eskaleerus ja muutus, nii et võibolla ka nendest, mida me täna räägime, on vaja homme üle homme juba teha uued järeldused, aga need on tänase hetke kommentaarid. 2 lühikest küsimust Erki veel. Ja üks puudutab tegelikult teemat, mida sa ka oma jutluses juba rääkisid, aga sellistes hetkedes alati tekib väga palju vandenõuteooriaid. Ning on väga kerge natukesega nagu naeruvääristada üht või teist poolt. Kuidas kommenteerid neid kahte asja, ehk et ka see koronaviirus ja täna kõik need avalikele sündmustele pandud keelud seal hulgas kirikutele on nagu strateegiliselt välja planeeritud meie vastu? Mul on mõningaid sõpru ja tuttavaid, häid tuttavaid, kellega meil alati läheb nagu tõsiseks diskussiooniks nendel teemadel ja mina olen pigem seda meelt, et kuna ma olen ka ajalooõpetaja olnud aastaid, siis allikate küsimus on äärmiselt oluline. Kust me oma teadmise võtame? Kust see teadmine pärineb? Et tihti peale eriti need vandenõuteoreetikud teavad väga täpselt, kust midagi algas, kuidas algas, aga need allikad on tegelikult suhteliselt ebakindlad. Et selles mõttes, noh, ega siin tuleb omad isiklik terve mõistus, analüüsi võime säilitada ja lugedes ühte, teist ja kolmandat teha järeldused, aga ma isiklikult ei soovita selliste vandenõuteooriatega kaasa minna, pealegi need pigem kasvatavad hirmu ja ebakindluste. Ja mida mina olen ka kogenud nendel mõnel päeval, et eks need ongi sellised hetked, kus meie nagu elu võibolla ka sellised varjatud väärtused või varjatud nagu usud tulevad välja ja kindlasti ei ole see põhjus, et kedagi halvustada ja kellegi üle naerda. Et nii neid, kes minu põlvkond veel mäletab vanu nõukogude filme, et kui lahing läks väga kriitiliseks, siis tõmmati nööbid lahti ja üpati laskurpesale striljai kusagil väljas käivad, kui ka neid, kes ütlevad, et ma mingil juhul ühtki ukselinki ei puudu. Et kindlasti, mida mina ka soovitan, on see, et ärme naeruvääriste teine teist, vaid pigem leiame viise, kuidas hoolida, kuidas armastada, nii et see ei tee liiga teistele. Ja sellest lähtuvalt, Erki, praegu mul ongi viimane küsimus. Mis on sinu sellised head soovitused, kui Piibel ütleb, et vastastikus austuses, armastuses jõudke teineteisest ette? Ja minul, kes ma olen suur patsutaja ja kallistaja,
Ma käin ringi enam-vähem käed selja taha seotult, sest enne kui mu mõistus töötab, mu käed juba patsutavad. Aga laste videos oli väga selgelt, valitsus keelas ära. Aga kuidas sa kommenteerid, mis on need võimalused täna tegelikult ikkagi hoolida, märgata ja äkki ka teadlikult natuke rohkem, kui me tavaliselt oma igapäeva praktikas seda teeme? Eile kohtusime venekeelsete pastoritega ja oma venekeelsete koguduste karjastega. Ja seal üks vend tõusis üles ja ütles, et me ei õpetama oma kogudusi, et armasta ligimest nagu ise ennast. Kui ma ise olen ükskõikne tegelikult oma tervise suhtes või selle suhtes, kas ma ütleme, jah, mingisuguste sümptomitega liigun kellegi keskel, siis tema läheb koju. Ja seal on tema abikaasa, seal on tema lapsed. Et kui ma temast hoolin, siis ma seda ei tee. Et natukene mõni samm ette mõeldes sellele, kuidas mina võin kellegile mõjuda. Minu terve või haige olemine võib mõjuda. Ma arvan, et need keerulised olukorrad, nii nagu täna rääkisime, panevad meid mõtlema asjadele, millele tavaolukorras me lihtsalt ei mõtle. Ja kindlasti need veidi keerulised ja erakorralised ajad on potentsiaalselt võimelised käivitama ka meie loovust. Kuidas täna hoolida inimestest, täna jätkuvalt on ju internet karantiini vaba. Kuidas saata sõnumeid, kuidas rääkida, kuidas julgustada. Ja mina küll nagu tõeliselt nagu innustan, et me saamegi paluda, sest et Jakobus ütleb nii lihtsalt, kui kellegil on puudu tarkusest. Ja tavaliselt seda lugedes me mõtleme, et noh, enne matemaatika eksamit peaks seda paluma, eks ju, et Jumal annab ilma etteide tegemata. Aga täna ka, et kui sul ei ole kohe võibolla ideed, kuidas oma eakaid lähedasi sõpru tuttavaid, aga võibolla ka, kui sinu kogukonnas, sinu enda trepikojas on sa tead, et seal on inimesed, kellel ei ole lähedasi ja kes võibolla ei ole üldse sotsiaalsed, siis küsigi Jumala käest tarkust, kuidas nende inimeste eludesse täna armastust, headust külvata, nii et sa ei astu üle tema piiri, aga et ta selgelt tajub ja kogeb, et Jumal, kes võibolla tema jaoks on kuskil kaugel ja kõrgel, saab lähedaseks, saab Immanueliks sinu ja minu kaudu. Aitäh, Erki! Aitäh kõigile teile, kes te ikkagi, kui ma nüüd vaatan kella, meie tavalise pikkusega jumalateenistuse koos meiega olite. Olge väga-väga õnnistatud. Kes te olete osa Karmeli koguduses, siis jooksvalt meie kodulehel, meie Facebooki lehel, me jagame informatsiooni, millised sammud on järgmised, aga kõigi meie üle ja kõigi meie eludesse meil on nüüd hea meel öelda neid sõnu, mida juba vanas testamentis Jumal ütles. Kui teie kõnelete neid sõnu oma rahva üle, siis mina tulen ja täidan need sõnad tegelikusega. Sellepärast mul on hea seda teenistust mitte lõpetada kirikliku luuletusega, ei, vaid sõnadega, mis on alguse saanud Jumala südamest, mis ütleb, et issand õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand laskuma pale paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand tõstkuma pale meie üle ja andku meil oma rahu. Kõik võimsa Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Kuhjaga Jumala õnnistust meile kõigile. Aitäh!
seda ohvrit, mis minu eest toodi, kiida mu hing, Issanda. Soovi, kui ülistada ja kiita sind sinu ustavust aina ma näen seda